Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Reabilitasion de nou bann lafore res enn priyorite gouvernman pou protez biodiversite. Premie Minis inn prosed o lansman enn nouvo parkour lasante dan lafore Dareti dan Tirafre. Moris se premie pei plis devlope dan Lafrik ek dapre rapor mondial 2022 lor boner, Moris se premie pei afrikin pli ere ek 52em dan lemond. Kardinal Maurice Piat ek plizier lavwa dan lasosiete sivil inn fer enn apel a bann media fer zot travay avek sinserite, respekte etik de sa profesion la, fer prev plis anpati ek amenn fraternite dan pei. Moris, parey kouma bann lezot pei, pe swiv de pre evolision lager Larisi ek Ikrenn. Bann exper pe espere ki sanksion internasional pa pou ogmante, parski pou ena bann konsekans direk ek indirek lor lekonomi mondial. Lor plan internasional, defwa Larisi inn servi misil ipersonik pou detrir bann pozision stratezik dan Ikrenn. 23% Moris li rekouver ar lafore, parmi 2% konsidere kouma bann lafore indizenn. Reabilitasion de nou bann lafore res enn priyorite gouvernman pou protez biodiversite. Dan kad Zourne Mondial Lafore ki pou observe demin, 21 mars, Premie Minis inn fer azordi lansman enn nouvo parkour lasante ki lor 3 kilomet dan lafore Dareti ki trouv dan Tirafre. Pravind Jugnauth inn osi vizit sa lafore la ki etale lor 100 ektar, akot deza ena bann lezot parkour lasante. Anou get reportaz Nitosha Jiha. Dan lenor pei, dan Petit Raffray, larout B12 travers lafore Daruty. Plis ki 108 ektar lafore isi, akote ena bann espes botanik ek osi bann bien ansien pie, tekoma, mahogany, Agathis robusta, enn zoli vi ki ena pou bann viziter. Tre inportan dan kontex kot ena sanzman klimatik. Wi, sanzman klimatik. Bien bizin gagn inpe bann plis siperfisi ki plante e gard bann, sirtou bann plant andemik, tousa. Premie Minis finn devwal plak komemoratif ek finn lans enn panfle dan kad Lazourne Lafore. Sa se bien, bann main track la, la. Sa. Wi, wi. Sa bann main track. Seki kapav fer enn track ki le pli long posib pou kouver li. Li kapav traverse dan lot kote semin. E osi pou al lot kote. Sef gouvernman finn plant enn Artocarpus heterophyllus pou mark lansman sa nouvo parkour lasante la, 3 kilomet isi. Aster la, anou al marse. Pravind Jugnauth parmi bann premie viziter ki finn profit sa jogging track la. Enn lexperyans inik pou bann personn ki anvi kominie avek lanatir ek profit lanbians kalm ek serin. Sa landrwa la, li stratezik osi pou atir lapli. Premie fwa mo kapav dir mo promne dan sa bwa la, mo pase toultan dan loto, me bien interesan. Zordi nou pran lexanp avek nou PM e non pa ki zis fer ouvertir, me linn fer lamars bout an bout. Enn ti are pou Premie Minis devan sa model moulin disik la ki dat ler kolonial. Lafore Daruty bien koni osi pou so laspe indizenn ki reflekte enn peryod inportan zistwar nou pei. Isi a lafore de Daruty, ena de track, enn tipti pou bann zanfan, 1.5 kilomet par la. Deziem la, li fer 3 kilomet. E pou bann inpe seki pli temerer, 7 kilomet osi ena. Lot kote larout B12, Minister Agro-Indistri pou devlop enn lot parkour de sante. Premie Minis finn vizit lelie sa dimans la. Pravind Jugnauth finn osi diskit avek bann manm bann fors viv ki ti prezan, prinsipalman lor linportans mintenir bann zefor pou protez nou biodiversite. Lafore se enn prodiksion ek konsomasion dirab. Se tem ki finn swazir pou sa lane la, pou Zourne Internasional Lafore. Azordi, bann manb ONG Sov Lanatir inn met anter bann plant andemik dan Montagne Longue. Sansibiliz piblik kont resofman klimatik se enn parmi bann obzektif de sa ONG la. Plis detay dan sa reportaz la avek Nazia Kolachan, bann zimaz signe Sanjay Matapelot ek Vanesh Kudiram. Avek irbanizasion rapid, nou pe elwagn nou de plizanpli ar lanatir, notaman lafore. Pourtan, anparti se gras a li ki nou prodwir bann medikaman, fabrik bann meb ek respir enn ler fre ek pir. Se sa bann laspe la ki bann manb ONG Sov Lanatir finn anvi met delavan atraver rebwazman enn rezion a Montagne Longue dan kad Zourne Internasional de Fore. Sov Lanatir inn vinn isi pou plant 80 plant andemik, pou partaz lazwa ek lamour ki nou ena pou lanatir. Lobzektif, se vreman antan ke zenn pou montre ke, me noumem nou desid pou pran laksion, e notaman, se noumem ki lavenir de demin. E sa lanvironnman, sa lanatir la mem, se noumem ki pou erit sa dan lefitir. Ena boukou dimoun dir al plant pie, dan zot lakour zot pou plant pie sapin, pie mang, si ou plant enn pie exotik, par exanp, ka li pe servi plis delo ki enn pie indizenn. E sa li ena bann linpak. Lontan, ti bann personn, zot al dan zardin, zot trouv bann zoli papiyon, zot trouv bann zwazo. Aster, ou pou al dan zardin, petet pa tann nanye. E sa se bann konsekans degradasion nou lanvironnman. Mo santi mwa konserne par bann degradasion natirel ki nou pe gagne e climate change, e boukou de zenn, kouma zot pe trouve li, zot pe join the movement koumsi. E I feel like mwa osi mo kapav amenn enn sanzman, mem konbien minim li ete, si nou tou nou rezwenn, nou tou nou kapav fer enn bigger change. Lafore li enn sours vital dan lavi enn dimoun, bann zanimo ek bann plant terestr. Pourtan, lafore kouma Amazoni dan Brezil finn detrir a enn ritm demezire sak lane. Zordi, li inportan ki nou revwar nou mod de vi ek konsomasion, e sa an irzans. Moris se premie pei plis devlope dan Lafrik avek enn indis imin bien eleve de 0,804, swa pli ot dan kontinan. Lor lesel mondial, parmi bann pwin pozitif ki inn met an avan, se lesperans lavi, to alfabetizasion, lekonomi avanse, ledikasion ek swin lasante gratis. Cynthia Moutou donn nou plis detay. Enn pei devlope, se enn pei ki ena enn lekonomi devlope, enn gouvernman stab ek fonksionel, bann infrastriktir solid, enn sistem edikatif solid, boukou oportinite lanplwa, bann servis de sante ek sosial konple e enn degre eleve liberte personel. Lor diziem plas sa klasman la dan Lafrik, ena Marok, avek enn indis devlopman imin mwayin 0,686. Answit, ena Gabon, Lezip, Lafrik di Sid, Lalibi, Botswana ek Latinizi. A la trwaziem plas, ena Lalzeri, avek enn indis devlopman imin eleve de 0,748. Sesel pran deziem plas avek enn indis eleve 0,796. Moris pran donk premie mars podium avek enn indis de devlopman imin tre eleve de 0,804. Lesperans de vi, to alfabetizasion, lekonomi avanse, ledikasion ek swin lasante gratis dan pei finn met an avan. Lor plan global, Moris klas li 66em lor 189 pei, e lexanp morisien kapav donk inspir bann lezot pei kontinan Afrika. A note ki Tchad ek Soudan di Sid pe klotir sa klasman la lor kontinan Afrika. Dapre rapor mondial lor boner, Moris se premie pei afrikin pli ere ek 52em dan lemond. Se la sinkiem fwa ki Finland inn okip premie plas dan lemond, ek Danemark an deziem pozision, swivi de Lisland an trwaziem pozision. A note ki azordi nou observ lazourne mondial boner. Anou get sa reportaz la. Moris ankor enn fwa pei pli ere dan Lafrik, dapre rapor mondial boner 2022. Dan lemond, nou pei klas 52em plas. Plizier fakter finn pran an konsiderasion pou mezir letandi boner, notaman lasante, larises ek PIB par abitan ek lesperans lavi. Sa rapor la, li examinn egalman bann aspe plis intanzib ki rekey bann repons a bann lanket de sak pei pou evalie bann eleman kouma ed sosial, liberte fer bann swa dan lavi ek zenerozite. Enn lot fakter inn azout a sa lalis la depi lane dernier, se COVID-19 ek so linpak lor nou lavi kotidienn ek nivo boner dan lemonn. Nou bizin osi rapel ki Moris pe antam so trwaziem lane de lit kont COVID-19 ek kouma tou bann lezot pei, li sibir osi bann konsekans de sa pandemi la. A note ki Finland, pou sinkiem lane konsekitiv, finn klase pei pli ere dan lemonn. Denmark finn ariv an deziem pozision, swivi de Lisland. Zimbabwe, Liban ek Afganistan okip trwa dernie plas dan klasman. Bann kretien dan Karem sa bann dernie zour la, ek sak dimans, Kardinal Maurice Piat komant lor MBC. Let Karem intitile Batir bann pon pou viv bien ansam. Dan so mesaz ki finn difize yer, Kardinal Maurice Piat inn fer enn apel a lapres ki zot bizin zwe zot rol enn fason plis responsab. Premie devwar lapres se enn resers sinser ek laverite. Sef diosez inn insiste ki si bann media pe koz lor bann problem, zot bizin osi koz lor bann zefor gouvernman, bann institision ek sosiete sivil. Zot bizin fer prev disernman ek ekilib dan zot bann lartik. Anou ekout enn extre. Devan tou bann konsekans de sa kriz saniter, ekonomik e sosial ki COVID finn amene, e osi devan bann konsekans ekonomik lager an Ikrenn, ena, kouma dir, enn irzans. E kan nou dir irzans, nou pe dir enn nesesite pou dimoun de diferan bor, de diferan parti politik, de diferan konpetans, zwenn pou enn dialog konstriktif. Nou bizin realis. Dan sa kalite dialog la, pou ena sertennman bann dezakor, me lapres bizin zwe so rol dan enn fason responsab. Pa zis rod mark pwin, me rod aport so kontribision a lavansman di pep morisien. Bann media osi bizin pran zot responsabilite. Dan enn kontex kot bann rezo sosio kapav sarye boukou bann rimer, boukou bann parol ofansant, li inportan ki bann media ouver enn lespas kot bann sitwayin kapav donn zot pwin de vi dan enn manier kalm e mezire. Li inportan ki bann media gagn enn liberte de parol, me sa liberte la, li mars ansam avek bann devwar. E premie devwar, se enn resers sinser de laverite. Parski se laverite ki kapav liber nou e fer nou sort dan nou teneb. Par exanp, bann media bizin koz lor bann kiksoz ki pa pe marse dan pei. Me bizin osi koz anmemtan lor bann zefor ki pe fer par gouvernman, par lasosiete sivil oubien par bann antrepriz prive. Kouma dir, ena enn lekilib ki bizin trouve. Pou nou res realis, bizin get bann problem anfas, nom zot. Me anmemtan, nou bizin montre ki ena bann semin ki pe ouver, e sa bann semin la, samem ki revey nou lesperans. Par exanp, montre seki bann Morisien kapav realize kan zot desid pou travay ansam, kan zot desid met latet ansam pou le bien komin di pep. Ena, kouma dir, enn siman ki inir lepep morisien, sirtou se lezenn. Kan media montre nou kouma sa siman la pe prodwir so frwi, li ankouraz lepep, li montre nou so valer e li montre seki lepep kapav realize kan li met latet ansam. E pou nou kapav trouve sa kalite lekilib la dan lemedia, li demann boukou de disernman e osi de kouraz editoryal de lapar de responsab. Me se par la ki zot pou kapav amenn enn gran kontribision o vivre ansam demokratik. Nou les ler pir de lafraternite rafresir nou sosiete. Radio prive Top FM finn ekop enn avertisman depi regilater IBA, l'Independent Broadcasting Authority. Complaints Committee de lotorite finn anefe trouve ki lanimater Koze do Mo Pep, Habib Mosaeb, finn azir de manier inzis lor enn ton iritan ek eksesif anver enn oditer, Sham Mathura. Malgre lefe ki Top FM finn rekonet tretman inzis de Habib Mosaeb, Complaints Committee finn rekomande ki li gagn enn avertisman. Plizier lavwa dan lasosiete sivil pe deplor bann lartik, bann foto ki bann media pa respekte lamor ek soufrans de bann paran ek pros pandan bann resan dram. Ena mem bann sertin media montre bann interview ki bien delika pou fer sansasionalism ek zot espere bouste lavant de zot lagazet ek to odians. Fas a sa sitiasion la, Bhojraj Gobin ek Imam Arshad inn lans enn apel pou respekte etik de sa profesion la, fer prev plis anpati ek amenn fraternite dan pei. Voyez plutôt. Nou kone lapres ena enn rol tro inportan pou zwe dan lasosiete. Me fode pa li bizin one-sided. Li bizin balanse e bizin ena kritik. Me kritik, li bizin konstriktif. Nou trouv foto pe sirkile kot sa garson la lor ros, me nou pans enn kou, eski si li ti pou nou fami, nou frer, si zame inn ariv nou ser, nou mama, nou papa, nou pou met bann foto parey, eski li zoli? Eski li bon? Eski kikenn ti pou dakor, nou pran nou frer, nou so foto, nou met li lor Facebook? Finalman, ki nou pe trouve, nou pena enn respe pou viktim. E pa zis sa, so lafami. Kot nou pe vini, nou pe fer reportaz, nou pe demann lafami ki linz li ti mete, ki li ti manze, ki ler inn ale, ki ou santi ou. Sa se enn zafer ki vreman blesan. Kouma enn mama pe santi li? Me olie nou pe perdi nou letan, nou pe poz bann kestion parey, kifer nou pa vinn al led bann fami? Se sa ki nou pe fer enn lapel avek tou lapres an antie, ek osi bann radio prive. Olie nou pe vini, nou pe met bann foto kot nou pe trouv disan pe koule lor semin, ena enn blese, ena enn aksidan grav, olie nou pran kamera, nou pe filme, nou pe record, me nou vinn al led a sa bann dimoun la, nou ed lafami. Kouma nou tou kone, dan nou liv finn ekrir, nou fer seva, nou fer tan, man, dhan seva. At least, nou pa pe kapav fer dhan seva, nou fer tan seva, nou fer man seva. Se plizier fason ki nou kapav ed lafami ki vremem pe soufer. Ek osi, nou, kouma nou kone, lapolis, get ki travay finn fer pou sap sa trwa kamarad ki ti ansam ti al Alexandra Falls. Personn pa finn koz nanye pou sa trwa garson ki finn sape, ki finn vinn sin e sof. Kone, si lapres pa zwe so rol kouma bizin, lerla mem ki ou trouve nou Lil Moris, nou paradi kapav ariv enn ler kot kapav ena enn gran dezord e nou Lil Moris pou vinn, kouma dir, enn lanfer. Nou bizin vinn avek enn solision. Se enn demann ki nou pe fer, vinn avek enn solision. Nou pa zis vinn la, met lartik, met foto, zis pou gagn like lor Facebook, avek pou fer zournal vande. Nou bizin arete sa. Sertin bann zournal, zot met bann tit kot zot fer sansasion. Ou trouve ki lor bann komanter mem, ena boukou bann personn dezaprouv seki sa zournal la ekrir. E pou mwa, sa li paret ki sa bann zournalis la, zot fer bann banalite ki pena sans. Parski ou kone, dimoun, zot atann bann linformasion ki presi, bann linformasion ki itil a zot. Enn dimoun so linz inn perdi lor lakot, ou trouv sa lor zournal. Tro boukou bann zafer banal, bann zanfan mem get sa, zanfan mem gagn riye fer boufon avek sa bann zournalis la. Mo panse bizin pran bann zournalis de kalib, non pli ramas bann zournalis drwat gos. Lerla mem ki ou trouv tou kalite news ki devir lepiblik anba lao, kot dimoun nepli ena konfians lor bann zournal. Ou aksepte abes enn fami. E sirtou, ena bann zournal ki pibliye osi. Zot fer sansasion lor maler dimoun, zot fer sansasion lor ledo de sa bann ki'nn perdi zot ser, zis pou ki ou zournal vande. Be mo demann mwa, kot nou valer moral? Kot nou bann valer ki nou bann gran dimoun finn montre nou? Kot nou bann valer relizie? Pa savedir tou seki ou ekrir, tou dimoun bizin aklam ou, tap lame pou ou, dir ou wi, ou pe fer bien. Non. Kan ou enn zournalis, ou bizin kone ki ou ekrir, e lepiblik, sef relizie, travayer sosial, et cetera, gagn drwa dir ou non, arete, parski ou pa pe fer bien la. Seki nou apel nou ego mont lao tou, nou panse ki nou meyer de tou, e lerla mem si ou pou koumans pran foto de bann personn, ou pou koumans anvway li partou, sirkil li partou, koumans fer live lor maler dimoun, mama, papa pe plore, pe atann lekor rantre, ou'nn fini pran depi kot lekor, pe amenn depi lakaz, ou pe res fer live, live, 1 er tan, 2 er tan, lerla mem ki pou ariv sa, kan ou ego tro for. Zetazini, Lerop ek bann pei dan Lazi pe koup Larisi dan sekter finansie mondial. Laswis, Zapon ou ankor Rwayom Ini pe swiv sa direksion la. Moris, parey kouma bann lezot pei, pe swiv evolision de sa konfli la. Bann exper pe espere ki bann sanksion internasional pa pou ogmante parski nou ena bann konsekans direk ek indirek lor lekonomi mondial. Lor plan internasional, defwa Larisi inn servi bann misil ipersonik pou detrir bann pwin stratezik dan Ikrenn. Samdi, se enn antrepo souterin ek dimans, se dan enn rezerv karbiran ki'nn bonbarde. Sa kalite zarm la inn servi premie fwa dan enn lager koumsa. Anou get nouvel letan. Aswar lesiel pou kouver ek demin gramatin pou ena lapli akonpagne loraz. Dan lapremidi, bann niaz dan sides pou travers lil ek li pou kapav anplifie avek bann loraz dan sa bann sekter la. Akoz gro lapli pou ena akimilasion delo dan bann landrwa a risk. Soley pou leve demin 6h14 ek li pou al dormi 18h20. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.